Benteng Kuto Besar. Lanjut, bro. Kita mau ke Iwak Belido. Hah? Balik ketek. Oh, Sarah, wong jualan. Bro, ada iwak, bro. Jangko cingkir ngombe daun, jadi pikir marai rumah. Iwak belido, bro, iwak belido. Mantap lah ni.